Herkese selam, hepiniz hoş geldiniz. Bugün benim için çok önemli bir gün gerçekten. İnanılmaz bir kutu açılışıyla beraberiz. Çok güzel bir tablette beraberiz. Dünyanın en güçlü tableti diyebiliriz. Buna M4 çipli bu tablet arkadaşlar. Ve inanılmaz bir inceliği var. Yaklaşık 5.3 milimetre. Tabi incelikten daha çok gerçekten sahip olduğu çip açısından benim için şu an zirve nokta diyebileceğim bir video olabilir bu. Tabletimiz iPad Pro 11 inç M4 Wi-Fi modeli arkadaşlar. 256 GB depolama birimine sahip. Ekranı çok iyi arkadaşlar. Ekranı XDR OLED olarak geçiyor ve gerçekten çok iyi bir ekranı var. Bu videoda neler göreceksiniz arkadaşlar? Fiyatını hemen sol üstte bırakıyorum hızlıca. Sol tarafta gördüğünüz oyun videosu tamamen bu tablete ait arkadaşlar. Dilerseniz tabletimizi hızlıca açalım, sonra özelliklerine geçeriz. Şöyle buradan açmaya çalışıyorum arkadaşlar. Nice. Hemen şurayı da açalım beraber. Nice. Yavaşça aşağı doğru bırakıyorum. Güzel. Tabletimiz burada. Hemen şöyle çıkarıyorum kutusundan. İnanılmaz ince bu arada. Bu kadar ince olacağını beklemiyordum. Şöyle dilerseniz hemen kutumuzun içine bakalım. Sonra tabletimize geçelim. Burada uzatmadan bunu böyle kapatıp kenara bırakmak istiyorum. Tabi şarj adaptörleri çıkmıyor biliyorsunuz. Ama Type-C to Type-C kablosu var tabii ki. Ben normalde Apple cihaz kullandığım için benim sabit bir adaptörüm var. Size de tavsiyem orijinal Apple adaptörü almanız arkadaşlar. Böylelikle bütün cihazlarınızı kullanabilirsiniz. Benim adaptörüm 9. nesilden kalma bir adaptör. O da kutudan çıkmıştı. iPad A16'ma kullandım. Mini 7'me kullandım. Şu an iPad Pro'ma kullanacağım gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi dilerseniz tabletimizin jelatinini de üzerinden kaldıralım. Nice. Arkadaşlar gümüş rengi var ve siyah rengi var. Gümüş rengi de güzel, onu da tercih edebilirsiniz. Kamera kısmı böyle. Şurada Type-C şarj girişimiz var arkadaşlar ve çift hoparlörlerimiz altta var, sağ ve sollu. Sonra üste doğru çevirdiğimizde ise açma kapama tuşu ve yine 2 tane hoparlörümüz var. Yani totalde 4 tane hoparlörümüz var. Bunlar stereo. Şurada ortasında bir mikrofonumuz var arkadaşlar. Şurada kameramız var. Kameranın yanında hemen bir mikrofon daha var. Çift mikrofon yani. Ve gerçekten inceliğiyle beni hayran bıraktı kendisine. Bu tabletimiz iki farklı ekran boyutuyla 11 inç ve 13 inç. 11 inç tabletimizde 446 gram, 10 inç tabletimizde 582 gramla İlk defa OLED ekran kullanıyorum bu arada. Gerçekten siyahlar tam siyah. Şu an fark et. Bariz böyle kendini belli ediyor beyaz karşısına. Ve Hello bizi karşıladı. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar benimki 256 GB. Bunun 512'si de var. 1 TB'ı da var. 2 TB'ı da. Şöyle Türkçeyi seçer, bölgede Türkiye'yi seçiyorum ve ilerliyoruz hızlıca. Şarjım şu an %89 civarında. Muhtemelen yeni bir tablet olduğu için, yeni üretildiği için. Şimdi bu tabletin en önemli iki özelliğine gelelim. Bu ekran 120 Hz bir ekran ve M4 çipine sahip. Böyle Face ID istiyor bizden. Face ID'yi sonra ayarlayacağım. Hızlıca bir kurulumunu yapmak istiyorum ve özelliklerini konuşmaya devam edelim. Bu tablet arkadaşlar PUBG'de 120 FPS veriyor. Tabii diğer oyunlarda da muhakkak 120 FPS kesinlikle veriyordu. Şöyle iCloud hesabıma hızlıca giriş yaptım arkadaşlar. Şu an kurulumu devam ediyor ve kurulumumuz bitti. Evet, an itibariyle tabletimiz açıldı arkadaşlar. Gerçekten çok kaliteli bir ekranı var. Ekranımızdan biraz bahsetmek istiyorum arkadaşlar. 1600 nit maksimum HDR parlaklığı var. 1000 nit tam ekran parlaklığımız var. True Tone'umuz var. ProMotion yani 10 ile 120 Hz arası uyarlanabilir yenileme hızı var arkadaşlar. Bu PUBG'de bize 120 Hz yenileme hızını destekleyecek ve verecek. Ultra Retina XDR OLED paneline sahip. İlk defa OLED panelde oyun oynayacağım. Tabii ki sol tarafta izlediğiniz gameplay dediğim gibi bu cihaza ait olacak kesinlikle. Ben kutu açılışlarımı böyle yapıyorum biliyorsunuz. Sol tarafta oyun videosu ve sağ tarafta da kutu açılışı oluyor. Detaylı özellikleri oluyor vesaire. Arkadaşlar cihazımız M4 çipini içeriyor. Bu M4 çipi M2 çipine kıyasla 4 kata kadar daha profesyonel render alma hızı ve 1,5 kata kadar daha fazla CPU performansı sunuyor. Yani M4 çipi bana göre dünyanın en güçlü çipi gerçekten. Şu an yeni çıkacak iPhone 17, iPhone 17 Pro Max'lerde olan A19 çipinden bile bu bize dediğim gibi PUBG'de 120 FPS sabit verecek. Daha önce hatırlarsanız 9. nesil tabletimizi aldığımızda yazılım güncellemesini kapatmıştım. Bunda kapatmaya gerek yok. İşlemci çok güçlü. Pil kısmına gelelim. Pil sağlığını gösteriyor bu arada tablet. Maksimum kapasite %100 diyor. Devir sayısı 0. Hakkında kısmında arkadaşlar yaklaşık 2028'e kadar garantim var. Ben normalde Apple tabletlerimi alırken arka planda uygulama yenileyi kapatıyorum. Bu arada size de bunu tavsiye ederim kesinlikle. Evet, arka planda uygulama yenileyi kapattığımıza göre şöyle dilerseniz kameramıza bakalım. Kameramız ön kamerada ve arka kamerada kaç FPS video çekiyor? HD veya Full HD mi? 4K 60 FPS'te bir kayıt alabiliyoruz. En düşüğü de 720p 30 karede alabiliyoruz. Tabii ki 4K 60 FPS'i seçeceğim ben. Stereo bir ses kaydı da alabiliyor. İlk başta söylediğim
gibi 2 tane mikrofon var arkadaşlar. Bir üst kısımda bir de kameranın yanında bir mikrofonumuz var. Ağır çekimde ise 1080p 200 karede bir kayıt alabiliyoruz arkadaşlar. Şöyle arka kamerada 4K 60 FPS bir video kaydı alabiliyoruz. Ön kameraya geldiğimizde ise arkadaşlar en düşüğü 720p 30 karede bir kayıt ve en yükseği 1080p 60 FPS'te bir kayıt alabiliyoruz arkadaşlar. Yani günümüzde çoğu tablet ve telefonlar ön kamerada 60 FPS'i desteklemiyor. Bunda ön kamerada 60 FPS'i veren Samsung ve Apple'ı gerçekten beğeniyorum. Yani bu ön kameraya Samsung da çok önem veriyor. Apple da çok önem veriyor. Tablet olsa bile ön kamerası da iyi olacak, arka kamerası da iyi olacak. Evet arkadaşlar, incelememiz bu şekildeydi. Umarım güzel bir video ve faydalı bir video olmuştur. Yorumlarda bu cihaz hakkında merak ettiğiniz veya herhangi bir cihaz olur arkadaşlar, hiç çekinmeyin, sorabilirsiniz. Size elimden geldiğince yardımcı olacağım. Aşağıdan abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Buraya kadar izlediyseniz kendinize dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.